Wazalendo watukufu wa Komori, maisilamu, ombapvi hanu mdjihundrao, neka nganyi wanono, ndo upveha ze ntsosa za salamu zahatru rambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi twaifa la Komori, kwezi wa Komori, si uamini ya ukana esharia ntsi pvanu nde ntsi yahatru, ne mwanantsi, enamna ikao ndo yataabihao. Imahu, yo wadjibu ridjihundru wandru hama ndasi, rishemezao yentsi yahatru ne mwanantsi, izo ikao ndo yashemezao. Pvonge, handani handani ngamumtsahoni nyi wanama mko hundunga ze live zahangu, ikao ndjaparo kantsi pvanu ha utsovu adabu, ndjaparo kantsi pvanu ha udjabari, sha ngamdjo hunsamihi wo usiku wa leo yinu, wo usiku wa leo yinu, tsidja pvanu ha udjabari, tsidja pvanu ha ufudhuli, tsidja pvanu ha utsovu adabu. Na mdjo ukao tsi malezi yahangu, ndjaparo dja pvanu nafanya fedhehi, ndjaparo dja pvanu natsoza mndru adabu, she safara e usiku wa leo nakantsi pvanu. Tsidja pvanu ha dharau, tsidja pvanu ha utsovu adabu, ndje ndjibu watsovu adabu walio pvanu, hauka watsovu adabu wanu, wehantsi ukaya Rais Colonel Azali Assoumani woyi mo hao. Na pvanu rais wahe daula woyi wahatru sontsi pia. Tsika ufikiri ya ukana baadhwi ya mbapvi za mbuzi ikao ngaziwaniliyao embaye zinu. Tsika ufikiri ukana ngwalindao usiku Rais Colonel Azali Assoumani yadjo upuliliye ntsi yahatru, rihundrane na heri yadjo uredjeyi Mitsudje nde ngulimiyo emibwabwayi, esa iyo wamdéfendre. Sha ndjaka udjuwa ukaya ngapvo mbapvi za mbuzi zidjao pvanu ziwonesao ukana ngwadéfendeo Colonel Azali Assoumani, no Colonel Azali Assoumani woyi rais wa daula woyi wahatru sontsi pia. Imahu, harumwa emasuala yadjoka harumwa utsovu adabu, ngamdjo dja nayo mwisoni sha, ngamdjiyo harumwa le suala la mwando ya ubuwe barnamaji. Ngamdjiyo harumwa ebarnamaji yahangu, ho utukufu, niko wanama, ngamuhurongozo mbapvi mwanama Razida, ya ukaya, tsandza nu rahane djaka tsi ndjiya Razida bwa Komori. Naridjuzise mbapvi. Epvanu opposition hunu hakika Mnyezi Mungu. Ze faliki ikao ndo walo nizo. Ne namna wamba ngwashemezizao yentsi ne mwanantsi. Karitsu waelewa hata hapvasa rilo pvanu. Kaya mndru ngudjoka udjelewa namnadje. Ma opposition wa Komori. Usiku pvaliyo voti, yo ndo usiku wako uroha ho mapvangani hawo. Wadja wamba ngwako pvadzima, wambe ngwendo harumwa voti. Sha mda ze voti zihisa, wanadamu wanu wekuwa wono wotsondjiya ho mapvangani hawo. Baanda yapvo, ye mndru ulo pvanu shemezo wa Razida wo Mwinyi Baraka. Sha madama wandru wanu esuku pvadjo dja voti, ngwadjo wambe Mwinyi Baraka ye mnafiki, Razida ye mnafiki, Mwinyi Baraka harumilwa. Ehe, epvanu emapvanga mwandjiya. Nyi wandru djana mwaka uka pvanu mwaka ushemeza, mwamba ngamwanao ki opposition, enga nyi ndahu. Epvanu opposition wahanyu, ndo tsokana usiku pvadjo uka ngapvo voti. Mrenge mapesa mule mbapvi za kaskiyeti na mbapvi za tiriko, mtso urenga mwanika ze famiyi zahanyu zavaya. Sha ngamdjo mnike mbapvi za wandru marentsi wavaye ze tiriko zahanyu. Halafu yo ndo siku mwambo ngamwano ne ntsi, yo ndo siku entsi ikao irengwa mateka, yentsi ketsu henda. Sha mda ze voti zihisa, ngamdjao mishanani hanyu, mbwanda. Ngarimwambiyao ninyi ma opposition, namkeradhi. Namdémissionne, mwambe ukana rangu leo si tsi ma opposition. Kamna udjuwa mdo uka ho mishanani hanyu, hata usiku pvalo voti, nge mwerudi mwedja mwamba ukana ngapvo voti. Ala kulli hali tsi djao. Kwezi pvanu tsandza nike mle ukana she pindi ikao sha ne hantsi pvanu, sha utsovu adabu ngashidjao. Kwezi mtukufu Razida, tsandza niweshelezise parce que ngawe na kalima, ikao hama Mi kawelewa, wo ndo kweli, mi kawelewa. Pvanu ngasi harumwa mbwana ndzima riwanao rihenda mndru ngushemezo. Sha mi tsi parti ndzima yahangu nda mi nawe bo Razida. Epvanu Razida inu wakati ngotsodja apvo weheya yapvo wamba ukana ilazimu emaraiya, ilazimu emaraiya, ilazimu emaraiya. Ewe maraiya we bo Razida ngwandzo wafanye. Bo Razi. Pvanu e video inu ne partage wahe ani ya hata ma opposition wanu we ani weshezo rambao. Bo Razi. Pvanu zinu kipu mbili, zinu kipu mbili zishindanao kupu. Ngapvo waliyo wadefandeo embaye zinu, ngapvo si rilo kinyume ne mbaye zinu. Yapvo, si rilo kinyume ne mbaye zinu, si ndo masupporteri waho emadhwamana, hau nyinyi mwamba ngamwandzo mwane ne mbaye zinu. Ehe. Eza supporteri ngwandzo yafanye. Kweza supporteri ndo utriye courage. Ha? Eke matshindji ya Mtsandzani. Emasupporteri wo uhima wa wana. She kazidjaza ukana ekipu ishindi. She arbitrage nde ya washinda. Ezimbakishiya ni nyinyi harumwa e fédération nyi madhwamana. Hau ngamwambo nayi, bo Wakomori mnidungao. Epvanu Razida wewe ngwandzo rifanye. Emaraiya wewe hakika Mnyezi Mungu yankiliya hau ngwandzo emaraiya wafanye. Mwamba ngamwendao harumwa voti. Baadhwi ya hanyu wamwambiyani ukana henye mtsende harumwa voti, ba kapvatsi sharia. Ba mwenda harumwa ze voti izo, ngamdjo pvohwa, be sha muhundru. Mwamba ngamwendao. Ehe. Ngamwendao be ka muhundru mpvohwa, ngamdjo uwana. Ok. Yewe bo Razida hukandze maraiya wafanye. Mkahenda harumwa voti, esha sababisha lelo mwamba muhundru mpvohwa, ndapvo emaraiya wadjitamka ho misutruni, wamvotini. Apvo eraiya afanye zahahe. Eraiya ukandza afanye dje, hauka eraiya, o wakati mwambo mpvohwa, eraiya si ho pareni, hatriya bwe, habaya ndziya. Apvo eraiya afanye zahahe. Yapvo ezabakisha ndanyi, malideri, hoshinda mwane nkodo inu, hoshinda mwane niyo, ho CENI. Ha? Harumwa emajumba piya ya kisharia, ya kistaarabu, she raiya bo Razida hafanye zahahe. Razida utsiparo hapvanu, hwamba kutsuelewe maraiya ukana kwatsusubuti na ndrongo ndi bo Razida. Pvanu lazima rudo mwambiyani, mtsidodja pvanu, mwedja mwaritsimbiza heshaya, be ntsi inu yatru sontsi piya bo Razida. Mi ntsuwani la membo adjudje duka kutsuwani la Moroni. Inu yatru sontsi piya sha namwelewe ukana, nyi ndo majoueur, si ndo masupporter. Eza tsu rifanya si masupporter bo Razida. Anu ambiyo. Ba we zuki wangu, rikohelewana. She lazima nuhambiye. Ngamkazo yapvo. Kwezi watukufu wa Komori. Ngamdjiyo harumwa le suala lani hantsi pvanu. Tsandza nimrongozeni bo wa Komori rilo pvanu ramba ngariwanao ne mbaye zinu. Hama rirentsi mbapvi ye roho mbi, ne niya mbi, ukaya ngasina muda pvanu ngarishemezao wananyasi kaundo watolwa hazini harumwa le daho la aéroport. Halafu hunu ngarihao pvanu baadhwi ya hanyu, sha pvanu lelo tsika udja nifanye nkodo, sha baadhwi ya hantru rihao pvanu, hama rika, hama ngarandzo ritowe wananyasi hazini, owabaki. Haukana rikubaliane ukaya, pvanu ye utsina nyungu, ilo na koho, mezi kahimiliya. E nyungu itsona koho, ye mezi ye uhima yapvo yafanye. We kahimi yapvo. Baadhwi ya hanyu, namshinde mwelewe ukana, e raisi wahe daula Colonel Azali Assoumani, woyi tsi mo hanyu. Woyi watru sontsi piya. Wandru wakukana baraka baadhwi ya hanyu. Heni djodja pvanu ngwandzo wa défendre Azali. Azali woyi tsi mumtsudje rangu lelo, e usiku wadjoka mumtsudje, ndo usiku yadjo pulile ntsi yahatru haraka, insha Allah. Kwezi watukufu, ntswandza nikemle, apvaha yinu ngamhezo ledji, hauka tsidja pvanu ha nkodo. Ndjaparo dja pvanu, navumbuwa dzina la mndru, he adabu, ne mastehi yahangu, harumwa e mbwana yinu. Sha, tsidja pvanu, Ndjeni hurongoze. Bo mna tilaki. Bo mna tilaki. Udjikazao ka we Mumtsudje, no we tsi Mumtsudje. Wewe, e famiyi yaho, yanguha Maweni ya Mbude, iho ndo halawana na mdjomba haho, wambwa Ada Imani. Ada Imani. Wo nde mdjomba ya roha yadja Mtsudje. Ikao, ngawe na haki izo wambao. Hauka imana unamba uka ngawe na haki. Nizo wambao, mdzadze haho woyi, woyi Mbushi. Yapvo tsi mastaajabu. Eka mndru hama ndawe bo tilaki. Hudja pvanu ngo wambo ndrongoo. Yapvo ndapvo yakana e nyungu yo hambari ngiyo na koho. Hauka we tsi mndru udjuwao nasaba. We tsi mndru udjuwao malezi. Hauka e famiyi yaho nde famiyi yambwao Mapamsavi. Mapamsavi ya Bushini bo tilaki. Ha masikitifu bo tilaki. Ngani mwambioni bo Wakomori. Eka mwendo andza mwangaliye ze surwaya za tilaki. Wakomori na mwambe wo mnyama ukofana na tilaki. Ndo mnyama ukofana na tilaki. Yo ya mwando. Ngamhambio bo tilaki. E namna uko udja pvanu, hurende wandru wana haramu. Maskini. Raha na djandjiya yapvo, bo tila. Angalia, nyi watwana harumwa mdji wa Mtsudje. Haukaya bo Wakomori, ngasi pvanu mndru nanambiye, Fakihi Mradabi tsawe hundjiya yapvo. Fakihi Mradabi eka ridja mandza ya Mbude, ngawena pvanu pva uli, nganyina le daho lahanyu, nganyina pvanu pva ulima, nganyina pvanu pva ulala. O wandru wanu wende Mtsudje hasibabu hindri, wende harumwa utwana Mtsudje. Ikao, o mahala wa, wani, o mahala wako, wakaya. Waka uzalwa ze mbuzi zinu. Iho Mtsudje. Bahi ye mwinyi le daho, haka utsaha le daho, ze mbuzi zinu zirohe, harumwa le daho ilo. Ye ngamdjuwao mahalani ikao ndo wakohenda. Pvaha mraya wambwao Kangani. Tsi pvanu tsa zinu piya, pvanu tsa ndziha pvanu. Pvanu zinu piya, zinu tsiziparisa. Bo tilaki. Pvaha mraya wambwao Kangani. Yapvo, yawo nde mazamba ya aina Mtsudje. Wo ndo mahalani mwenda mwanikwe mba plasi inu apvaha, mwaka antsi bo tilaki. Tsika ufikiri uka bo tilaki. E namna uheyao pvanu, udéfendewe mbaye zinu, tsika ufikiri uka pvanu, ngawena mba mradi, ho dahoni hanyu. Ikao, e masikitifu madziro bo tilaki, amzambondo. Ba ngapvo wandru wa Mtsudje, wanambiya sose ushahidi ze ndrongoo zontsi piya. Masikitifu madziro bo tilaki. Hoke mba nyumba hanyu, ila, pvala siku ila nadja pvanu, nadja oneso ukana ngapvo mndru, uheyo harumwa e mbaye zinu, yapvumawo e mbaye zinu, ho dahoni hawo, wo mshana wako ukantsi, wo mshana ntsaho, ho ndo ha tilaki woyi. Wo mshana ntsaho, ikao e masikitifu madziro, ndo ukaya, ndjaparo ona, mbaba, na mdzadze, e dahari rilo nayo apvaha inu. Waenshiyo harumwa shambro, ye mwana ikao ndo wamloza, na mndru mme. Waenshiyo harumwa e shambro. Yapvo e mbaba nguvuziwe ndumari. Ye mndru mme yalole mwana havuze ndumari. Haya, wamba ukana o mpira ngarandiso sawa. Yo aibu. No ezo nde za uhundra bo tilaki ho dahoni hanyu bo tilaki. Pvanu lelo ridja harumwa fedhe. Tilaki ngo ho pvanu. Werenda ndru wana haramu bo tilaki. E ngodjuwe zo naparisa bo tilaki. Mbaba haho yahuzaya, e mwana mshe haho tsoyi pvanu. Ye uparwa mama Nuraini. E mwanamshe wahaho ye uparwa mama Nuraini. Mama Nuraini. E ngwadjuwa e mwanamshe waho wayi mama Nuraini wayi? We ngwadjuwa pvanu warenda wandru wana haramu, mbaba haho ya uzaya, hazaya mwana, yene mwanamshe wahaho woyi, wambwa mama Nuraini, mbaba haho, mbaba haho Botilaki, ya uzaya, haza mwana, ne mwanamshe wahaho, woyi wambwa mama Nuraini. Nge yapvo Botilaki, hakika Mnyezi Mungu. Ngodjo pvanu wambe ukana ngapvo wandru wendza twabiya zilo ndziro. No yapvo hakika Mnyezi Mungu kutsudjidjuwa. Siri hunike ndziya udje pvanu. Udje wambe, hayina rilo nizo. Rihupve ndziya Botilaki. Rihupve ndziya. Sha ngarimwambiyani ukana ngamdjo unsamihi nyi wandru mnidungao pvanu. Mwanama Jean Claude, kedja lazimu udo djibu mbuzi hama nda inu. Haka inu mbuzi ya Bushini. Inu mbuzi ya Bushini. Mwanama Jean Claude, inu mbuzi ya Bushini Tilaki woyi. Ika ngudjo warende wandru wana haramu pvanu, na mbaba hahe, haza mwana, yene mwanamshe wahahe. Nge izo ngaridjo kauza mbadje pvanu bo Wakomori. Nge izo wana haramu hama nda wanu. Ngwadjo kaudja pvanu wadje ke ngwashangazao mba. Harumwa entsi yahatru inu. Pvanu eka kufuru, si uzidjuwa. Sha tsi malezi yahatru. Ndo nde mana natsaha samaha nyi wandru kaunyi uridunga. Na neze sheni ziko urenga ze video zangu zitsambaza. Ngamdjo unsamihi. Na mpartage video inu, sha na samaha pvo dju. Basi nu tsi ndrongo zahangu na paro dja pvanu, nazonesa. Ya ntsi malezi yahangu, sha eka kufuru na dola uso. Ngasi wa mwando, ke karitsi wa mwando ngasi wa pvili. Mbapvi za madzi zilo pvanu, zidje zido fedhehi wandru, karina uwapva nafasi. Na we masikitifu madziro Botilaki. Tsiparo isha video yahaho. Huonesa ukaya, ngodjo kaudja pvo garage hangu, udje unonese. Tsilindi hata ndjaparo huona Botilaki. Emana watsudja hindri. Oko mi mdrume, ngami tayari. Hayina udjo hudja, ngamdjo ukabili Botilaki. Hayina udjo hudja, ngamdjo ukabili. Mimi Botilaki, amwambiyo. Mi tsi ndo wandru walo Ulaya. Udjo ndo watole mpwa, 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 mpwa. Bari ngo wa Ulaya. Mi ngami pvanu nda mi nawe Botilaki. Ngami pvanu bo mbuzi, Botilaki mbuzi. Ngami pvanu bo mbuzi, bo mna mbuzi. Emana utso udja pvo garage ya Mangani ndri. Kwa mdru kapvatsi mdru tsudjuwa pvo garage ya Mangani. Ngamhulindo Botilaki. Ngamhulindo. Lelo yahowa. Maudu djumwa. Ngamhulindo bo mna Tilaki. Udja pvo garage hangu. Ba tsi wono ari ngofanyo spori. Sha yo lazima, hauka hena mpundra, yo atsofanya spori, ili djodjo pvahizwe midzo. Hurendeha mpundra, harumwa le pvala Ambari. Hurendeha mpundra, harumwa le pvala Fatihu. Ngamhambiyo bo mna Tilaki. E namna uko udja pvanu. Ufedhehiyo, o wazee wahatru no wadjomba hatru. No wandru rilo pvanu bo mna Tilaki. Tsiwambiyo kana, tsihutoreya. We mna haramu. Halafu mbaba haho tsena, harudi haza mwana, ne mwanamshe waho Botilaki. Halafu sha c'est normal hukaya, nyinyi, nyi mapamsafi, hauka mdzadze haho, ye mbushi. Ngamwonao, pvanu mimi tsi ndo amba ndrongo za ndrabo, pvanu tsimwambiye tsiparo mwambiya nukana, ze renseignements zinu piya, ngamdjo ndo ndjiyo midjini, sa izo piya. Apvo ndjaka mdjeni hodja pvanu ndje nambe ze habari zontsi piya. Wange Botilaki, pvale tsuka pvala hurishindi, sha pvala rika hutwaliya. Rika hutwaliya e Tilaki woyi mda hu. Ngaritsi ngodjo amba imwe mtsudje, na pvanu woyi mdru mmaweni, mdjomba he mmaweni ya mbude. Sha, wadjila mtsudje harumwa utrwana. Ah? Wadja mtsudje harumwa utrwana, mdzadze haho yi mbushi. Yewe mdru le saha lahaho lalwa ni mbwa. Ko Bushini pvo kwa pvadodzi wa saha. Botila, wende mdru hewo pvanu. Udje keri ngawena dji, ba ngawe mmezi, ho ha Fatihu. Ngeri kandza rike wamezi ritsodjoka wamezi. Ba kukana baraka. Hayi Boshonga. Wetsi mndru ukana baraka, mndru ahundrwa ni ba. Boshonga. Wo ngeri dja pvanu rambe pvanu. Ikari na udjuwa. Ze mbe zinu. Zidjo agresser wananyasi walo Ulaya. Nasi ngasi pvanu. Enga mfikiri uka nyi wananyasi mlo Ulaya. Yedjo kahumdjibuliyani. Ndo. Sotsi ndasi. Rilo pvanu. Pvanu apva ripanga nkodo. No handuza mhara, no handuza mhara kahwende tanga. Si karitsi ya mado wandru walo Ulaya, wawanao, wambo si wanafiki. Si wanafiki rikubali, ka si wanafiki. Sha eka mdja, mwadja mwaka hama ndasi, wo unafiki wahatru. Kamdja mwaka hama ndasi, wo unafiki wahatru. Be karikandza rindjiye harumwa le paya la Ambari, ridjoshinda rilindjiye. Karikandza rindjiye harumwa le paya la Fatihu, ridjoshinda rilindjiye. Sha ramba ukaya, mndru hama ndami mbaba hangu, harilele, halavani, haulela zinyama. Eka lelo wana haramu, baadhwi ya wandru hama nda wanu, wababa hawo kwadja walela, haukaya, wakaulima, wawalele hauhiba ndrovi, wenda we wanikawe hila, hata wanguhe, yo tafauti. Eka mbaba hangu hakaulela mbe. Na baadhwi ya hawo wababa hawo wakauhiba mbe. Yo ndrongo mbili tafauti, epvo ngetsi dja pvanu. Wallahi, ntsi mhara, tsi zidwa, tsi kufuru, tsi hena ndrongo mndru adjo kahamba, wallahi billahi wa rasuli, rankode, mi ngami pvo ntsi dju hangu. Amdjo katsi na ufakado mbili, amdjo fakado ndzima. Wakomori, tsimwambiyani ukana ngamumtsahoni ze samaha zangu ba ntsi inu ndjaparo dja pvanu nadja namba ndrongo hama nda zinu. Sha ika wadjibu, ze mbe zinu, ridwe zifunga. Ba mbe ya rubuwa, yo fungwa mkabaya. Eka karidja ifunga mkabaya, apvo ngasi harumwa hasara, sontsi piya, hauka ngedjo ula emida yahatru, emida yahatru yontsi piya ralima. Inde mana uka nge bidi ridje pvanu. Ridje ridwe funga ze mbe zinu. Ridwe funga ze mbe zinu. Botila, mimi tsuhambiye za haho, zo hanyu. Enda membwa dju, ho hatru. Kuna uhundra zo hatru. Bade ka ngodjo pvanu udja wambe za hangu. Sha kuna uhundra zo dahoni hatru. Hauka ngodjo hundra pvahanu kao, ngarihundrao pvahanu, relala. Wenda membwa dju, ngodjo ambiwa ukana rihana pvanu pvolala, na pvahanu pvolima. Sha nyi watwana mwenda Mtsudje. Mwenda mwarendeha watwana. Kamdjaha pvanu, kamdjahana pvanu pvolatsa madjaya. Kamdjaha pvanu pvonyeya. Ha? Nyi ubwara remi ndwe halini. Apvo ze, hena akantsa mshana, ze mbayi apvo zo ubwara re halini. Botilaki. Na wenge pvanu ngo défendre mbayezi. No apvo ra were mdzadze waho ra mbaba waho, nyi kauntsa mshana uwo, nyi ubwara re Ntsudje halini. Ngamdjo unsamihi bo Wakomori. Ba, bo ena makalima ndjo yamba pvanu ngamtsaho ze samaha zangu. Osoni mwanyu, tsi samaha yahe, ze mbe zinu. Samaha yangu ndami nanyi mko unishiliya. Mko unishiliya, mko urenga ze video zangu mzipartage. Ba zinu ndjaparo dja pvanu nazamba, sha ngi obligé mwipartage. Ili wana haramu wanu, wadwelewe ukana entsi inu yahatru sontsi piya. Entsi inu yahatru sontsi piya. Azali, ngudjoka mu Mtsudje, maudu yadjo uredjeyi miwapvayi. Sha ra ili dapvaha, yalona, yarengao, yarumiyao ze mali za daula, yarumiyao ye magari ya daula, yarumiyao ze ndrongo za daula zontsi piya. Apvo, Azali woyi, yetsi mu Mtsudje, ewa hatru sontsi piya. Epvo ngehena, mndru mna haramu. Haumba mtwana, idjo dja pvanu ketsu défendre, yaonesa. Pvanu siredja pvanu, sihonese ma opposition. Ka ewe bo Mwinyi Baraka, ze dhwamana wakanizo, ye ufanya. Yewe bo Razida, ze dhwamana wakanizo l'hôpital El Maarouf, ye ufanya. Yewe bo Yusufu Muhamadi Bwana, yewe bo Hasani Hamadi, izo, ndeza mndru ka mndru ngudjo pvanu, mndru yaonese wandru, mndru yawakirikite. Sha tsi ndo kana, ngamdjo dja pvanu, mrende wandru wana haramu, mrende wandru washenzi, bari ngamshangiriyao mbaezi, kamna udjuwa ufungwa, sha si ngaridjo enda rafungwa, wallahi tsitoreya. Tsena bo, Botilaki. Mndru wende wa, ekawe mndru mme, sha ra, ngodjo djuwa, wende watsindze plainte, Bo mna mbuzi wambao Tilaki. Ngodjo djende watsindze plainte. Bo Tilaki. Izinu nazamba pvanu pia. Eka we mdrumshe. Na apvo masikitifu, pvanu ngu wa Komori, wallahi wakati musikitiha. Ha! Tilaki ngudjo pvanu. Hazingara, fulani ye mdrumshe, fulani wala mdrumshe, fulani wala mdrumshe. Eka ndru kwatsi nizo. Sha, besha wandru wakanizo. She ba Tilaki kweli haka Mnyezi Mungu. We tsi nde wadjoka mathalani harumwa twabiya hama ndiyo. Hauka unambiye mdru yadjoko subuti mathalani yatsorongoza inyama. D'ailleurs, pvanu hata mudjuzisa kweli haka Mnyezi, kweli wanashe wanu, wona ani, wohandza mapesa, ni wakati mudjuzisa. Epvanu kweli mdrumshe Tilaki ya mlola. Eka kweli hahe yaho trandani yena, ewa mniho mwenje, ngumwangaliyo wo uso. Epvala katsono kabala haka Mnyezi Mungu ngono hama ngulalo ne nyama. Ani ngulalo ne nyama. Swafi. Mana mi wona matsidji, kweli haka Mnyezi Mungu, nani? Na mwende mwangaliye. Ngapvo simba tsa zile kauzoka ho misiruni. Mwangaliye Tilaki wo uso. Neze simba izo. Ani wakati mudjufikiri, mnaramo yurisa. Pvanu hata wakati murenga udotsi djangaliya. Eba pvanu kweli engetsika dja Tilaki ze surwa zahe. Zila eba heni hala mbese. Ntsitwenda taratibu handa lopitali. Nenda napvunguza mbapvi, ye madzundzu, ne surwa mbi, ne mbuwa, ne, ani, bo Tila, ridja pvanu ruhambiye. Halafu mdru enda washitaki bo Tilaki. Neka kudja shitaki wa mna haramu. Utsiye pvanu ndjibu, enda shitaki, izo nambiya. Ba tsi wambiyo kana mbaba haho, halala ne mwana hahe. Halala ne mwana mshe haho, haza mwana. Haza mwana. Halafu ngarimwambiyoni ukana ngariziyao pvanu. Yapvo tsikandza nihudjibu nidje pvanu mwanama Jean-Claude, nihwambiye ukana ka makini, basi ngasi pvanu, eka utsovu adabu, rihanu wo, eka udjabari, rihanu wo, eka udjwa urongowa, rihanu wo. Karitsuriya mdru, karitsura baya wala karitsura dawa. Inde ntsi hatru. Ani mwambiyoni, clair, eka ngapvo wandru wadjo kodwambo kana Bashari hafungwa hasibabu widzi. Mi tsi ndjaparo hiba. Apvo eka ngamfungwa ndizo nambao zinu. Kamu apvo nge mwanama Tilaki ngodjo djwende washitaki. Haudje pvanu udje undjibu. Tsi unike ruhusa ya hundjibu. Bo Pamsavi. Parce que weza na tani. Halafu wende famille ya hema Pamsavi ya Bushini. Kwezi watukufu wa Komori. Tsimwambiyeni ukana ngamtsauze samaha zahangu. Ho wanadamu nko unishiliya pvanu nyontsi piya. Ne utsaha samaha ze sheni ziko udunga ze live zahangu, zitsambaza. Haukaya, kamdjaporosha video hama nda yinu, sha eka wadjibu, ridje pvanu, ridje haukana, karitsusomesiwa siasa no wazee wahatru, sha ngasi harumwa bangano, hauka ngamwamini ukaya, ilazimu pvo yaka ngami harumwa kinyume ne mbaye zinu, ilazimu hena mbi ndjo zamba, niparwa ni madhwamana. Wadje wanambiye uka bo Désiré zo kazirendwa, ze ndrongo wahamba zo kazambwa. Sha ilazimu, ye mbapvi za mbuzi zinu, eka zirongowa nayi pvanu, pvake mbapvi za wandru pvao, harumwa ye mbaye zinu, wawapare, wawambiye ukana zila zo kazambwa, e namna ya uridéfendre, tsi nde hali ila, sha kwadjaparo wambiya, yapvo ngena mrire ntsi mbaha, ba hata zononde, eka randzo ritrilane, ngasi prêt, ngaridjo trilana. Ngaridjo trilana. Mi tsimwambiyeni uka ngami Komori. Haina mndru ngudjo uka ngami Komori. Mi tsi Mwara. Be sha nda pvaha. Eka tsifwa pvaha inu, ngamwamini uka ntsi Mwara. Hata. Sha yo wadjibu. Epvo nge mwanama Jean-Claude. E mabaya yanu piya. Na mkaradhi ba ngamhuono hama mwanama Jean-Claude. Uka urongowa. Sha ngorongoa hama sentiment. Ngorongoa hama sentiment. Na mripvesha ze bali izo ba ngaridjo zizingara. Na si ngaridjo wadjibu haku, haku. Na pvaha inu ngaridjo uziya siasa. Rindjiye harumwa kufuru na dola uso. Ngaridjo ndjiya harumwa kufuru na dola uso. Mwanama Jean-Claude. Haina ulo na dossier. Na mrere. Ba ngaridjo hitraiter. Karitsuriya hufa. Nge kwezi watukufu wa Komori, ngamdjo hunsamihi, hamtsodjo dotsaza samaha zahangu. Haina wandru ikao nyi unidunga, nane ze média ziko hundunga, ngambosho marahaba mendji. Owa Komori ikao ndo mnidunga oyapvo nyontsi pia. Mwanama Bafakihi, mwanama mtukufu Hadji Mbaye Swalihi, hauka pvanu mwana ndrondro, pvanu mwanama Hadji Mbaye Swalihi. Tsikandza niurongoze mbapvi yapvo niwonese ukaya. Wallahi ntsina umani wangu ndami na ubu Hadji Mbaye Swalihi. Wallahi si wa Komori so waili bu Hadji Mbaye Swalihi. Sha, nyelewa, pvanu wakati wandru udjoka harumwa mbambandrano, wandru udjo, sha, narikubali onekana ritsidorendana nayi. Sha ntsina umani wangu mi nawe bu Hadji Mbaye Swalihi. Hata, wawona hata kangofanyo video kateze nyi mi undji yapvo tsipartage tsi usutenu. Itsidjo, emi ya mina problème ndami nawe nundre fedende. Ko nadjokana problème nda maadui, warenge ntsi yahatru warirumao. Nde maadui, warenge ntsi yahatru waridhulumu. Nge kwezi watukufu wa Komori, tsidja pvanu, tsizamba pvanu, ngamlance appel, haina mndru ngudjo djuwa yambe, izo yadjo kodja yambe, mndru ngudjo djuwa hundeya, haina nda daraja ya hundeya. Wallahi ngami tayari, mndru ngudjo dja pvanu yambe, haina madzi yadjo kandza yambe, haina madzi yadjo kandza yanye, ngami tayari. Parce que ngam amini ukaya, ngami mndru mme wa uhima nikingiye mbwana. Nge kwezi, wanama wa Chaîne Libre de Comores, Habari za Comores, SMC Mbeni, Comores Dunia News, Comores Actualité, nane ze site mbali na mbali ziko urenga ze video zahatru, ili zitsambaze harumwa ulimengu, ili waelewe ukana ngasi pvanu, ndo mboshelani marahaba, ewo nge, ndo humlahani heze ntusa za salamu zahangu, ndo hamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, ngaridjo honana wakati wasa tsena, eka edja zinu zilaya, bari mwambiyani ukana, apvaha inu, rindjiya harumwa bangwe la kufuru, sha rirantsi siasa bavuni, rirenge repos, mda wa maha na maha, rirantsi repos. Apvaha rindjiya harumwa kufuru. Ngaridjo do ndjiya hata harumwa emidji yahanyu. Mndru na ndjiya hata emidji yo hatru. Basi ngaridjo, eka rundrwe ba hata ridjo ndjiya hata harumwa emidji yo hanyu. Riwone zilo mo hanyu. Rifilme, ridjuwe ze tarehi, enamna mwakantso omidjini iho. Ba ngapvo wandru wadjikaza uka, o wa midji, watsosha mndru, watru Membwadju ya Mitsamihuli. Wendo watunda wala tsi wandru wa Membwadju. Ohatru Mnungu, wendo watunda wala tsi wandru wa Mnungu. Ohatru Mbeni, wendo watunda wala tsi wandru wa Mbeni. No, ya ami. Kamkaradhi mwadovu mbo hanyu. Ba pvanu mitsovu mbo hatru kwatru Membwadju ya Mitsamihuli. Pvanu Mnyezi Mngu nde yafanya. Omswafu ula o mwindji. Sha hapanga inna antwainaka, hapanga tabaraka. Nge pvo napvuha inna antwainaka. Enge Mnyezi Mngu kadjakandza pvake surwa ntiti na surwa nkuu. Hadjoka hapvuha onkade wa surwa ntiti haulatsa. No hautsanganya, e surwa nkuu ne surwa ntiti ngiyo pvadzima. Nge yapvo eka lelo, Membwadju nguwo mdji mtiti, Mandza ya Mbude nguwo mdji mhuu, hotsoka pvo lelo, tsidja Moroni ngamdjulano ndami na mndru, nambe uko hatru Mandza. Ba Mandza o mdji mhuu, amdjwa mbo hatru Membwadju, ya Mitsamihuli, mdji wa kikapitali, mdji mhuu. Nge kwezi, marahaba mendji, on est ensemble, tengwa djitukufu, ngasi pvadzima, on est ensemble, karidja décourager ha, wala ngari maintenir mbwana ya bangano. Ngari maintenir mbwana ya bangano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo honana wakati wasa tsena, eka halakal mauti haririhiza, ze djamaa pia. Salam. Biwassalam. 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 Mi nde mzeye. Mi nde mzeye, bo Bafakihi.